Enock Gichana gagomwancha omorigereria ogotokorera emesa y'amaiya korwa ensoko chinsa isato, korende totarakoora ngokoinyoria komanyigwa nomorikito Stephen Nyariki Mbunde buna esukuru y'oboroso ya Mubamba ekorwa ase eward ya Bonyamatuta egotoka ase ensemo y'ebunge ya West Mugirango ime y'ecounty ya Nyamira nabwo abanyankongo ase ense ya Kenya ase amameranio ye chisukuru ase oboteri. Oyo bwango iga kobwatoka enkwana yaye y'okobasega na kobaakera mbuya mono ase okoenekia emeroberio emiya ase amamererania ayio nomojumbe bw'orogongo orwo rwa West Mugirango Mweshimiwa Stephen Mogaka oyio ore isiko y'ense ase ense eria ya Uganda ase arikire ase emetandao yaye na kobaakera mbuya mono aborokigwa b'esukuru eyio ya Mubamba ase okoenekia gokora amaya ase amamererania ayio. Igo esukuru ya Mubamba y'oboroso egotoka ase eward ya Bonyamatuta, ebunge ya West Mugirango, ecounty ya Nyamira, nabwo abanyankongo ase ense ya Kenya ase amamereranio y'amatera. Abwo notogoikera omoerio ase emesa emaiya.